Ia, aofia mai le polokalame lenei taeao lau Afioga Fuaimata, faafetai mo le taimi, malo le soifua manuia. Ia, taeao manuia Tavai, aemaise foi le faafogafoga tapuai a si tatou atunuu maleifua mai i lenei taeao fou. Ia, o le soifua manuia i tatou atunuu, aemaise lava nai tama ma tina matutua, le paia o le aufaigaluega a le Atua, ia aemaise foi le fegasoloai o si o tatou atunuu i tiute ma faiva i lenei aso. Ia, ua fai si malulu, malo lava le soifua. Malo. I le avanoa. Faafetai foi mo le avanoa mo ni au ua tatou i ai i le taimi o le malulu foi o lenei atunuu e malo faafetai o lo o maua pea lou soifua manuia i le alofa o le Atua. Ia, ma so matou ola. Ta talanoa o mea nei o tusi folau pe a manaomia le faafouina, e i ai forms e faatumu foi lele, o forms e faatumu e le tagata, ae i ai ma le vaega foi lele e tatau ona i ai le tagata na te faamaoniaina. Ou te iloa tasi lea o vaega e lelei foi le faafofoga lelei o le atunuu ma malamalama lelei i ai, ia po o ai e mafai ona faamaoniaina ina ia mautinoa e oo atu i lo outou ofisa. Ia la ua sao lelei forms ma, ia ma le gata i lea o tagata o lo o authorise ina ia le tele o tatou forms faamolemole Afemata. Ia, sao lelei a Tavai, tasi le faafitauli e taunuu atu nei o tatou tagata, ia faatumu le talosaga, o le pepa foi lea o le talosaga, o lo o i ai la le vaega lena e tatau ona i ai se isi e faamaoniaina ia oe. O tagata la e mafai ona e ave i ai e faamaonia oe o se faafeagaiga, ia o se Justice of Peace, po o se fomai, ia o se loia, o se faiaoga, ia ma tagata foi ia i lou fale faigaluega mo supervisors ma faapena. Ia o tagata la na e mafai ona faamaoniaina lou tagata. Ia, e pei o faafitauli lava lea o lo o atu ia le atunuu, ia e le iloa po o le isi, o le isi tagata e le alu i le lotu, e le masani i se faifeau. Ia ae i ai lava tagata na o le JP po o le Justice of Peace, ia o lau fomai ia ma tulaga faapena. Afai lava ua leai lava se isi e te tapatapa i ai, ia ona mafai lava lea ona oo atu ma feiloai ma taumafai se auala e leai lava se mea e leai sona sona fofo. Manaia. Ia ma talatalanoa ina ia mafai ai ona ona faia le lou tusi folau. Ia pei lava ona ou talosaga atu pea Tavai, ia tautuana le, e taugata le tusi folau i le lona saogalemu ma lo ma le vaai lelei ina ia aua ai ne i toe faia ni tusi folau fou aua e aafia ai tele lou tamaoaiga. Ia o tulaga na, pe afai e manaomia se tusi folau fou, ina ia i ai se isi e faamaonia lelei oe, ia silafia lelei oe i le 5 tausaga po o le 10 foi tausaga i inei i Niu Sila. Malo faafetai. E tutusa la le vaega lea o le tusi folau ma pepa fanau ma isi vaega uma lea o lo o mafai ona fai e le Ofisa o le Konesula faamolemole a Afemata. Ia, o mea lava na e manaomia o le tusi folau, ia ma niouata, oi o le pepa fanau, ia ma niouata. Afai e leai sou pepa fanau, ia e mafai foi ona talosaga i le tatou Ofisa i Samoa ia ia maua mai se pepa fanau ina ia mafai ai ona faia le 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 tusi folau. Afai foi ua expire lou tusi folau, ia e le manaomia la se pepa fanau. E te sau lava aua o lo o maumau ia faamaumauga i le ofisa, aemaise lava e na fai muamua tusi folau, ia o la e i ai ia faamaumauga. A o le pepa fanau, pe a faapea o oe faatoa faia sou sou tusi folau, ia e manaomia la le pepa fanau. Afai e leai se pepa fanau, e mafai foi ona talosaga e le tatou ofisa. Ae le pau la le faalavelave, e fai la si umi o talosaga e ova ma le masina. O lona uiga e tatau ona e silasila i ai ina ia vave ia ona ona faataunuuina lea tulaga ne i te i ua faanatinati lou malaga i Samoa, ia ae faaletonu lou pepa fanau. O le ala lea o le tuualalo atu ma le fautua atu, ia silasila totoa i mea ia ia faigofie ai ona ona e malaga i Samoa i faalavelave ma tulaga faapena. Lau Afioga Matamanu lea ta talanoa i le vaega o tusi folau, a tele na e faamanatu foi mo le atunuu mo latou foi le manaomia le exemption a foi le stamp. O le tagata le manaomia le exemptions a stamp e tatau ona i ai sona pito Samoa. Faamolemole. Ia, e sao lelei Tavai. Tagata ia e feoai i tusi folau Australia po o tusi folau Niu Sila. Lea o le one way ticket, aemaise lava lenei vaitau i le taugata o le faimalaga i Samoa. Manatua foi a tele mea o lo o faia i Samoa, ia ua siisii foi i luga tau o pasese. O le tele lava la o nai o tatou tagata e mananao le exemption lea, ia mafai ai ona o i le one way ticket. Ua o le foi tatou Samoa e o atu i faalavelave mai nisi mau mea tutupu, ia ae alu atu i le return ticket, ia ona faaleaogaina lea ae lelei lava lou alu i le one way ticket. O tuutuuga la ma maua ai le exemption, ia i ai sou piitaga i Samoa, o matua, po e nai whanau Samoa, ia po o matua o matua, i ai a se sootaga. Aua o le exemption stamp lea, ia e mafai ai ona e nofo i Samoa po o le a lava le umi e te i ai. Ia i ai la sou piitaga i tatou atunuu i Samoa o matua, po o oe foi sa whanau Samoa. Afai na e whanau nei Niu Sila, o u matua. Ia, o le gafa foi lea, ma po o matua o matua. Ia ona mafai lea ona fai lau exemption stamp. Ae taua tele le vaitaimi lenei le exemption. E fesoasoani ia te oe, aemaise lava le tau o pasese. Ia, ma e alu ai te tafao i Samoa asiasi nai ou aiga. I le tulaga lea. Malo, faafetai. Sa talatalanoa lau Afioga Faimata i lena vaiaso o lo o faasolo ia asiasiga foi lea. Ia, latou o lo o vaaia tatou aufaigaluega faavaitaimi, ou te iloa pe na e saunoa ea o lea ua oo mai le North Island ea. Na maua se feiloaiga o a mai tatou aufaigaluega faavaitaimi lenei, vaitaimi o le tausaga, faamolemole. Ia, faafetai Atavai, ua maea i le Aso Faraile na tea nei le asiasiga a le ofisa foi o le tatou Malo o lo o faamautu i lalo o South Island. Ia, ae na sau la ma le asiasiga e aafia ai ma le North Island. Ia, pei lava o lo o manuia aemaise lenei vaitau i le malulu i nai aufaigaluega a si o tatou atunuu o lo o feagai lava ma faafitauli masani. O le o nisi ia e i ai lava le tuualalo atu i si o tatou alo foi ma fanau o lo o faimalaga mai, e i ai lava faafitauli o lo o feagai ma i latou. Aemaise lava le mea lea o le ava, o le ava malosi lava le mea lea e lipoti mai e tutupu ai ia faafitauli e tele. Ia, aua e tagofia loa le ava malosi, ia oso loa le taavale, ia feoai loa, ia aemaise le oso vale ai o le isi na tupu lea faalavelave, ma afaina atu ai ma lena tagata ona o le oso vale. Ia, e fuafua lelei, e le faatagaina e le fale faigaluega le ava malosi. Ia, a faalavelave, e i ai foi ia nisi o aiga e asiasi atu. Ia, ma avatu ia ava malosi. E tatalo atu ai pea i si o tatou alo ma fanau ina ia silasila i o le faafitauli numera tasi lea o lo o feagai ma tatou fanau, ia o le ava malosi. O le isi faafitauli Tavai, o le sola ese. Ia, e manatua, o le taimi nei i le faiga faavae ma taiala la ua i ai, la ua tuu i fono faavae foi e aumai ai ia le faatalaga aemaise le filifili mai ai tagata e omai. Lona uiga e sola, e lipoti oe i o i le fono faavae, faasala oe e le nuu. E le gata i lea, e le mafai ona toe omai nai ou aiga e talosaga i ni visa pe afai e te solitulafono. O aafiaga na o le tagata e sola ma nofo ai nei faasolitulafono, e aafia oe i totonu o le nuu, ma aafia ma ou aiga ia e fia malaga mai i Niu Sila. Ia, ae le mafai ona maua ni visa ona o tulaga na lea e te nofo faasolitulafono i nei. Pei o nai faafitauli na o lo o feagai ma alo ma fanau. Ia, ma le isi lava mea Tavai o le o le lē faaeteete i aafia i gasegase o le falemai. Ia, na ave lea i le falemai, ia faataotolia ai ma tulaga faapena. Pe tea mai foi o mai nonofo faatasi, ia e vave lava na sotolo ia le faamai po o le flu ma tulaga faapena. Tau lava na silasila totoa i ai ina ia puipuia tulaga ia. O lo o i ai lava ia fai taiala fale faigaluega ina ia faanofoesea ai tagata ua maua i le flu ma tulaga faapena. Aemaise lava lenei vaitau i le malulu ua faigofie lava ona sosolo. Ia, ma le faafitauli lava lea i vaeatu foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu, o le mea lea o le mulilua. Vaeatu lava le faafogafoga mai a le atunuu. O la e faamuli mai aiga ma taitoalua ma fanau, ae oo mai i inei, fai le tulaga lena. E tele ai lava le aafiaga o latou aiga o lo o faamuli mai i Samoa ina ia silasila i ai. O le mea lava lea o le le toaaga e tatalo ma mafuta i lotu ma tulaga faapena i afiafi uma. Ia pei o nai fautuaga na pei ona ma feiloai ai ma le alii asiasi na alifo e asiasi i nai o tatou tagata o lo o i galuega i faavaitaimi. Malo, faafetai. Lelei ona o fai ma fesili mai nisi i le tulaga i le faaaogaina o le tatou fale lea, Fale Samoa faamolemole lau Afioga Afemata. Ia, o a mai bookings, bookings i lenei vaitaimi po o i... O le taimi nei o lo o e pisi lava le tatou Fale Samoa, pau lava la ta tuualalo, ia vave ona fesootai mai ina ia fetuutuunai aso. Aemaise lava weekend ua tele lava na book mai le tatou Fale Samoa. Ia e lelei, o isi e fai le booking alu lava le nofonofo ae ailoga e oo le faamoemoe. E lelei la le vave oo mai pea e talanoa i se aso, ia ona toe follow up lea e le ofisa o le tagata ua ona faia le booking, pe oo lava le lona lona faaaogaina o le fire, o le fale ma hire i le Aso Toonai. Ae taua lava le vave logo mai pea, ia aemaise lava i faamoemoega a nai o tatou atunuu. Ia, a o lo o maua lava le avanoa aemaise lava ia events foi ia a tatou community, ia e aumai lava fetuutuunai ma au nei, ia i se auala e faaaogaina ai i mea foi ia o mafutaga, mafutaga a si o tatou atunuu. Tutumu ai lava le tau ia ma avanoa, ia aemaise lava ia aso leaga o le taimi nei i Tavai, o le matua fully booked e tau i le Kerisimasi ia le weekend. O le mea lena e taua ai le vave oo mai. O le fetuutuunai lea e pei ona ou fai atu, e i ai isi e fai le booking i tausaga na tea nei, na alu lava le nofonofo a le poloka ai le... Ae aoga foi la le oo mai o le atunuu e toe follow up ai ina ia maua ai le avanoa mo faamoemoega ma mea e fai e si o tatou atunuu. Malo, malo, faafetai. Lelei, mo le faafofoga mai a le atunuu o le a maea le polokalame ona avatu foi lea o le numera e te moe ai le Afioga i le Konesula, ia, ma le Ofisa, ia, aua le tele o auaunaga o lo o manaomia e tatou. Lelei o le a ta faaiu i le tulaga o i ai tatou oloa mai Samoa, o le a so outou tala foi ma le Susuga ia Vatuitui ma latou pitolaau, o lelei o tatou oloa mai Samoa aua le atunuu i inei i Niu Sila. Ia, faafetai lava, e momoli atu ai le agaga faafetai i si o tatou atunuu, ia, ona o le agalelei ma le alolofa foi i fua o faaeleeleaga i si o tatou atunuu o lo o auina mai i Niu Sila nei, o lo o vaaia lava ma maua mai foi lipoti o lo o ave i ai le faamuamua o si o tatou atunuu, i aemaise lava le tulaga o le talo. E i ai foi taimi e tuai ai ona o le o faigamalaga a vaa ma tulaga faapena. A o lo o i ai lava le talo o la ua aumai i luga o le vaalele, ia, ina ia maua ai pea le supply o le talo i lou lava talitonuga Tavai. O le talo lea mai Fiti e susu i le isi taimi. Ia, o le upu moni lava lea. A o le talo a Samoa lea ua aumai nei, e leai ma se faaletonu. Ona o le lelei o le tafai ma le quality o talo ia ua aumai nei. E faapena foi i talo ia frozen talo, e matua lelei lava o talo o si o tatou atunuu lea ua aumai nei. Leaga e i ai taimi e, ia, o le upu moni lava lea, i le talo a Fiti lea e aumai, ia, ta te vaai atu i le manaia mai, a, ia ae aumai e fai se susu. O le mea lea e tatalo atu ai pea i si o tatou atunuu, ia o lou sao lava lea e fesoasoani ai i nai a tatou faifaatoaga, ia aemaise foi le tamaoaiga o si o tatou atunuu, o le ave o lo outou faamuamua i fua o faaeleeleaga a si o tatou atunuu o lo o aumaia mai i Niu Sila nei. Ia, o pei o tulaga lea Tavai. O lo o tele lava le talo, o lo o tele lava le talo o lo o aumai mai si o tatou atunuu. Manaia. Lelei, ne i te i ua i ai se vaega ua pau atu ia te au e faauma ai le taeao polokalame i lenei taeao, faamolemole, Fuamata. Ia, e leai, o pau le agaga faafetai Tavai o le maua pea o le avanoa i vaiaso uma. Faafetai i lau susuga Tavai, aemaise le tatou leitio o Samoa. Ia, ona maua pea o le avanoa o le fita. O lava o lea, ia alofagia foi e le Atua le feagai ma tiute ma faiva o si o tatou atunuu i lenei aso. Ia, faaeteete i le malulu, ia, aemaise le pesi o le fulu, ia, a o le agaga, ia, ia manuia tele le faafeagai ma tiute ma faiva o si o tatou atunuu i feau ma tiute o lo o feagai ai. Ia, aemaise foi lau susuga Tavai, ia, manuia foi le feagai ma tiute, ia, aua le logologo puelii o si o tatou atunuu e pei ona feagai ai le tatou leitio. Ia manuia lenei aso tatou te te paai foi i le vaiaso a sau. Ma lou faaaloalo lava. Faafetai tele lau Afioga i le Konesula o le Malo Tutoatasi o Samoa, lau Afioga Afemata Palusalue Faapoa-le-Malu, maua foi lou soifua laulelei aua le tautuaina o le atunuu aemaise o le Ofisa. A tatou e fia valaau i le Ofisa o le Konesula e te maua i le 303 1012 a e valaau mai fafo atu o Aukilani, 09 303 1012.